Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 4 tarík, 2 mac, 2025. Aijja yá házir óilam onorár muúntun kessú Arkanor Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor óilde Mog bagir torfóttu Bangladecór hókumotoré noya elzam ókkol lagadde iínor babote óite, ar Mog bagiré Indiyattu sófot goríyoré Arkanor mazé óite ar Bangladecór Cottogaramor mazé larái gorá badde iínor babote, ar añárár Arkanor Mongdu, Butidong, Ratidong eçé ziín añárár pablik ókkol asé, etará daba elac loiyóre bicí duk fadde, e hóborgún onorár muúntun hoiyúm bóli acá gorír. Tóile báiyain, age cúru gorí, iyóntu kessú din age Bangladecór hókumote añárár Ruáinggaré sáñt der bóli hoiyóre kessú Mog bagir torfóttun estetment ókkol, fós ókkol leikkíl de, iínor babote age hoói félai. Giyói de bosóror 2024-or 12 macór 25 taríkka zennúa añára Ruáingga uggúa miting goríyoré añára beggún ettafak ói giyói, añára beggún ettafak ói ham goijjúm héen hoiyóre añára Ruáinggattu zennúa abas tuillíl, abas ibá Bormá foijjonto foóñiccé, Mogor han foijjonto foóñiccé. Tóile Moge ki hoitó saár ela? Ya Moge hoitó saádde, Bangladecór hókumote Ruáingga ókkol beggúnoré thennín diyoré, átiyar dóriyoré, átiyar dóra diyoré, añárár Mogoré, pablikóre óite, añárár Mog armíre óite marabar. Enkóiyoré tará abas ókkol tulér, lekáleki gorér, yián kintu báfito sailé kúla hál misá. Bangladecór hókumote yar age yó añáráre honó sáñt nóde larái goráibolla. Yá yó honó sáñt nóder, sárme yó honó sáñt nodibóu. Kiyólla bóli hoilé báiyain, ekkán decór hókumot óiyoré arekkán decór pablikóre héndilla larái goráibolla sáman diyoré, thennín diyoré, laráir mazé lama di nofaré de híyan Bangladecór hókumotor noiya pedícon óiye de Dhakthor Muhámmod Yunus sáfe kúb bála gorí zane. Tóile tará añára Ruáinggaye Ruáinggaye zetór mazé ettafak óiyoré duniyaré deháiye ar Bormár hókumotoré deháiye, Mog pablik óite Mog terrorist, Arkan Army terrorist iíne dekí kúb dhorai giyói, tarár feçor gú faní ói giyói. Tará hoódde yala añáráre maredde híin, tará ettafak ói Bangladecór hókumote mara badde. Kintu noó, zar boitta te maredde, añárár Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA ye zaliyó marer, RSO, Rohingya Solidarity Organization, tará yó marer, ARA, Arkan Army, etará, ARA, Arkan Rohingya Army, etará yó marer. Tóile fottí dhaái zetór mazé lari lari bodoli bodoli marer, yá tará dhaijjé de Bangladecór hókumote taráre bol di marabar. Tóile báiyain, híyan Moge estetment lekédde héçe nam dóri dóri hoór, Islami Mahaz, ARA, RSO, ARSA, tará sairóware Bangladecór hókumote hátiyar di bol diyoré, añárár Mogoré, pablikóre óite, añárár Mog armi asé de iínoré óite, tará marabar héen hoiyóre tará noiya elzam ókkol lagar. Hás gorí e elzam yián zodi ke gom dece, dhoóñr dhoóñr dec ókkole fúnile, yián kúb bála Bangladecór hosúr bon óibo, zodi ke héndilla sóiyi añáráre sáñt di tarár pablikóre mara badde óile. Tóile yiánoré añára Ruáingga zenín elómdar báiyain social mediar mazé ar duniyar loór mazé ham goródde asó, onorá yián duniyaré noó de yián sabut gorí dehó, añáráre honó Bangladece sáñt noó de, noó der sárme yó nodibóu. Tóile iín añárár bol loi, añárár pablikóre, añárár maa boináindóre zulúm goijjé dé híinor bodola lobolla añárár juwan ókkol ettefakor sáte háte hát milai Arkanor mazé zai larái gorédde hénkoi añára onorá fottí ekzonottún duniyaré zanaibálla ekkán hók. Añára social mediar mazé aiyóre bídibi gorí, bídibir sáte onoráre hoóir, onorá lekí zano de, lekáleki goró de, tará lekí duniyaré zano. Añára Ruáingga hotár mazé hoóir, onorá Inglicor mazé, Bormisor mazé, ze ze lain loi zano, hé lain loi duniyaré zanaibá buli acá gorír. Acá gorór modde mor murubbi ókkol, mor bái boináin, onorá hotá yiánoré buzí faijjó. Ehón hoiyúm de, zennán niki Indiattún Bangla Mog zenín asé, Bangal Mog, Arkan Army hoiyóre zenin Arkanor mazé larái gorér Raháin Mok, iínoré modot gorér. Modot gorér de yían hondilla gorí buzí faijjé hoilé tará Indiyar hóbor ókkolottu sáf sáf gorí hoódde, hétara zeén Bangladecór Cottogram asé, híyan óite ar Arkanor zeén 17wán town asé, iín beggúnoré loiyóre ekkán tará Mogor, Rekai nañer Mogor dec banaibólla ekkán tará kucíc gorér. Kucíc yíanor mazé Indiyar hókumote fully ful sáñt dedde héndilla tarár bútore añárár manúic asé dé híntun zani fari de, tará Indiyar mazé dhoóñr dhoóñr math banaiyé, zendilla niki yar age Bandarbanor lekar mazé Rangamati hoóde zaga híyanor mazé tará bodda bodda math ókkol banail. Traininor math onorá deikkó. E traininor math héndilla math yala Indiyar mazé Moge goijjé. Bangladecór mazé tará suttir sáte goillé yó, ehón Indiyar mazé tará wan báfe gorí faredde kiyólla héen hoilé, tará Indiyaye sáñt di tará decán zodi ke Indiyar bazai zodi ke ekkán dec Rekai nañe hoói banai farer héen hoilé tarálla ekkán faida de házar. Indiyalla. Héndilla Indiyattú yar age hoiyé diya asé, zodi ke zodi Arkan híyan Moge ók ze honíkke síra gorí loi faijjé dé óile, tará zeén Aikkafor mazé pelengor math asé, sáfsá Arkanor razdán, yíanor mazé tará harhána goríbou, boóut dhoilla bodhoilla tourist ókkol zaga goríbou. Yíanolla asé Indiyaye tará Arkan Armyre Mok bagire sáñt di Arkan yían luwa félaibólla zu gorédde. Tará zeddúr modot gorá forér, eddúr modot gorér, Indiyattú yar age yó goijjíl, ehóno tará wan báfe gorér. Te kiyólla modot gorér héen hoilé yar age zaga híanoré Indiyaye mal modot goillé yó, thiañr modot goillé yó, zagar modot no goré yar age. Ya kiyólla tará zagar modot gorér yían tuaité sailé añára buzí fari de. Yíantu 3 din age zeén Bangladecóttun Arkan Army Mok bagiye hátiyar saman ókkol fargarát de híin, e Bangladecór BTR hókumote dóri félaiye. Ebbe ebbur jinis zeénnin tará hátiyar estemal goré dé, foudar óite ar gulir gula óite boóut dhoilla bodhoilla hátiyar ókkol tará Bangladecór hókumote dóri félonor zoriya, ya Indiyattú buzí faijjé dé Bangladece ar taráre bol no dibou. Hás gorí agottú añár Bangladecór hókumotoré becá becí cúkuriya gorí, endilla rasta ibá bon goijjé dé yíanolla. Añára de asé bicí onoráre hoóilam dé, ar Ruáingar zeénnin tonzim ókkol asé Bangladecór hékule, iínoré óite Bangladecór hókumotoré bicí request gorí hoóilam, onorá zodi ke Arkanor mazé añáráre zindigi goráte mone hoilé, bosobas goráte mone hoilé, tuáñrattún hámaka Bangladecór hékultú hátiyar fargará bon gorá foribó, zeénnin Arkan Armye fargarár. Tará hána zodi ke Bangladecóttu fargai no farer, hátiyar zodi ke Bangladecóttu fargai no farer hoilé, incáallah hom thaimor bútore añárar Arkan añárar ói zaibou goi. Automatically taráttu añárar didda agó foribó. Héen hoilam, tóile cúru goijjé Bangladecór hókumote dóri féler. Tóile báiyain, ya yíanor zoriya Indiyar hókumote zani fari, Indiyar hókumote hoódde yala zaga aññí diyum direct héen hoi. Indiyar kessú townor mazé óilde faári elaka zagar mazé héndilla taráre óilde, behú óile siñara gari ókkol di di, tará zaga ókkol, math ókkol banaiyé yala. Math hínor mazé yala óilde Mok Army zeénnin asé, tará training der, Indiyar Mok óite, Bangladecór Mok óite, Sri Lankar Mok óite, zedún Bouddho dormo maniya Mok zati asé, beggún yala Indiyar mazé feri báfe zai farer, feri báfe zadde zar, tarár nationality ói zar. Bangladecóttu Indiya zaile yó tarár nationality, ze honó decóttu zodi ke Indiyar mazé Bouddho dormo maniya Arkanor mazé larái goríbolla Mok giyé dé óile, taráre honó interview sára, honó giya sára, nationality Indiya de féler. Tóile tará héndilla oinno dec ókkolottu Indiya zai nationality loi loi, ya Arkanor mazé larái goittó zabolla tará toiyar ói zargói. Eén óile yián ekkán añárálla bicí bad news. Indiya ekkán dhoóñr dec, hétara zodi ke modot gorí gorí Arkanor mazé Ruáingare mara barbálla giya gorér hoilé, yián ekkán dhoóñr hotá. Añárar elómdar báiyaindóttun e hotá iíno tuli dóra foribó dé. Arkanor mazé zeénnin hodún mozlum Ruáinga pablik asé, iínoré maraibólla Indiyattú uddón sáñt der. Héen gorí añáráttu hotá yiáno duniyaré zanonnán bicí zoruri. Tóile mor báiyain, yiánor mazé onorá bába sinta gorí social mediar maiddóme ók ze honó kucóre duniyaré zanaibá buli acá gorír. Acá gorír dé mor Ruáinga zati bái boinain onorá hotá yiáno buzí faijjó. Ehón onoráre hoiyúm de, añárar Arkanor hás gorí Mongdu, Butidong, Ratidong, iínor mazé añárar Ruáingga zenin asé, iínoré Mog terrorist, Mog bagi iíne sóñgor tole kurásó zendilla gorí raké, endilla gorí raikké, onorá añára fottí ekzone social media saidé tará zani. Zanilé yó taráre hána fina loi haz korbar loiyóre loitte soitte nodedde eddúr be añára zani de. Onorá ki añára zani? Tará dabai ocút hontú gorér? Endilla uggúa cómor mazé maincóttu gór haindíya gazor, gór haindíya daáriya galamani, oinno boóut dhoilla bodhoilla gaar mazé ocúk becúk táke. Iínor dabai ocút ki gorí farer Arkanor bútore asé de manúic iíne náki nofarer? Ar to yiánor uore beci nozor diya foribó. Kessú kessú báiyaindór report mozin ehón buzá edde hás gorí Mongdu, Butidong, Ratidong e tinnán town iínor mazé ze Ruáinggagun asé, etaráttu itaráre muúmikká kessú thaimor mazé Mogóttu ar mari féla noforibó, nizor ocúk nize ói mori zaibói de. Tóile uggúa maincóttu ekbar gazor théng óile mac borabor táki zagói de, uggúa paracetamol zodi ki hái nofarer héng óile manúic iín basi keéngorí tákibo? Onorá añára buzó, uggúa maincóttu galamer héng óile hodin táki faribó galamani loiyóre dabai noháile? Añára Ruáingga maa bóin ar baf báiyain zenin Arkanor bútore asé, hétara ehón dabai use gorédde, tula dabai, gasór fata, gasór cíñor. Zendilla yar age 1940-or óddun age añárar murubbi ókkole, añárar dada boddada ókkole endilla dabai ocút kini noháito, gazor uille, endilla malaria gazor uille, kér, duk kér háito, toi baade foñsa zorolla ek dhoilla háito, boóut dhoilla boóut dhoilla fata ókkol. Yíanor mazé furan zomana age, yían age goi. Zendilla agor agor zomanar mazé tula jinis háiyóre manúic ocúk gom óito, ehónor mazé yó añárar maa bóin baf báiyain zenin Arkanor bútore asé, taráttu ehón tula dabai use gora forer. Noó nái dhaktahána, noó dabai, uggúa dabai mara foille muthé uggúa añárar maa bóinottu feçot fua óile uggúa añára eçe kakuissé nomare, kakuissé híba uggúa marone zodi ki 70,000, 80,000 thiañ lor héng óile hozone mari faribó mor báiyain? Uggúa manúic dhoóñloi háitte uggúa etis mara fore. Etis híba zodi ki uggúa 30,000, 40,000 thiañ lor héng óile hozone mari faribó báiyain? Tóile uggúa manúic duk faiyé, iín cónnalata, wabilata hoó, kissú añára Ruáingga yó kissú zagama wabilata hoó, ar kissú cánnasilata hoó, boóut dhoilla añára cónnalata hoó. Tóile lota híinoré hoñcodhiyóre diyóre gom gorér. Dabai mari nofaile ki goríba? Ze biyaram 2 dinot 5 dinot mazé gom óito, hé biyaram 2 macor mazé yó gom noór. Beggún tular uore ói giyói de tálla. Hás gorí añárar Ruáingga zatilla báfa sinta gorédde hétarattún yiánor uore beci nozor don sá. Ze zagar mazé héndilla pablik ókkol ze honó dórmo goríya zodi ki táker héng óile, e UN or torfóttu ók, ze hókumotor torfóttu ók, ze honó torfóttun age elacor zorurot, age dhaktahána hámaká diya fore, zendilla niki ekkada gór bañdibar agottú thatthi zuhar goró. Elamot asé de, sókla asé, mazot dó asé. Tóile endilla eskulor fonná mazot dó zodi ki asé de óile gór bañdibar agottú thatthi zu goró, iín hodún mesal di buzáiye de. Duniyar mazé, ohónor mazé lot aiyé de, hodún manúic dolo óibar agottú dhaktor zuhar goró, zendilla hodún mujahéd goríbar códon agottú dhaktor táka foribó máti. Tarattún dabar beci zorurot ói zagói de tálla. Tóile añárar Mondu, Butidong, Ratidong e tinnán town iínor mazé, Butidongor mazé to, Butidongor mazé asé de híinoré de Ruáingga zogora zogora zodi ki Moge háfele héng óileyo, iínor hóbor niyalai nofaror. Iíne e hát gara híntu sur gorí neeli aza goi de, 2 mac baade e hítara Butidongor hóbor boi hoi faredde. No Butidongor mazé net ól nofar. Hítara Mog bagi ókkolóre thiañ foicá di héndilla mac 6 mac baade ebbar hotá hoi faille hoi fare de. Hénore tarár beci zulumot asé. Ítarare, ítarar loi honó dabai loi héddur cánti de no, to tara thiañ foicá bec di óile Mogor andare kessú tarár Mogor andare dabai gorí fare. Mongdu hoódde Ratidong zaga iínor mazé dabai elac loiyóre añára Ruáingga beci dukkót. Tóile mor Ruáingga zati bái boináin, zeññín overall levelor mazé, international levelor mazé ham goródde asó, Onorá Arkanor mazé Mondu, Butidong, Ratidong e tinnán town inor mazé ze honó surotoré UN or torfóttu baró IOM or torfóttu ze honó torfóttu onorá dhaktar hána dibolla surot goríba buli añár torfóttu ekkán hotá bicí gorí request gorá zar onoráre. Acá gorídde onorá hotá yiánoré yó buzí faijjó. Ehón onoráre arekká hotá hoiyúm de, zennán niki añárar Arkan asé, Arkanor mazé óde óde Mondu, Butidong, Ratidong aikkaf dóra hémikka sairgán fañssán town inor mazé Moge yala añárar Ruáingaré zulúm gorédde gorér, Murungoré uddún zulúm gorér. Zulúm óile ki? Zulúm óile honó guli maredde héndilla no. Ehónor mazé tará hoitó saádde Arkanor mazé zodi ki añára añcthuwá koum asé de óile, háñttuwá dóre ítara añárar Ruáingaré de óile añcthuwá. Eçé Murungó asé, Mung. Tóile Mungó zodi ki Arkanor bútore tákibolla tuáñra soódde óile tuáñrattú yó fuzzíyain, fuain ókkol, beçain ókkol añáráre hamor mazé diya foribó. Zeén niki tará óde óde training di añárar Ruáingaré mara baibolla, larái goríbolla. Tará manúic loi training diyéri óde óde Ruáinga mara baibó de, iín honó kessú goríbo de no. Tóile iín training dibo de hoçé? Óde óde Indiyar mazé, Arkanor mazé tará training no dibo. Ya Ruáinga ókkol loibó, Mung ókkol loibó, Murung, baade Mogor fuain, ze Cíngor fuain, ze honó fuain loi, ya ze tará héndilla nam der, nam dibo, iín beggúnoré loi Indiyar mazé loi zaiboi de. Tóile yíanottún ek bosóror bútore, yáni der bosóror bútore, añára Ruáingar fuain ókkol edúkkun edúkkun dóri dóri loi giyói, añára onoráre social mediar mazé aiyóre hoói de, manúic lizar gór de híinor hóbor no fai. Iín hoçé lizar gór de ki tará mari féla de? No. Kessú manúic tará mari félailé yó tará manúic híin loi Indiyat lizar gór de. Añárar báiyain hítara loi Indiyar mazé lizai, tará training or maáre maáre training dedde, ze báiyainúne training der, tará uddúa hoói no fare de deccán ki, zaga yían hoçé. Taráre directly loi giyé zaga yíanor mazé faáror bútore, zibidi faáror bútore training der, goru mucá hában, kér hár, zoñal hár, hottá ek dinor mazé bát dilé der, no dilé no der, hom az hom tará asé de training diyar mazé. Hás gorí aññí onorá zennín añárar maa baf ókkol asó, onorár fuzzíyain héndilla Moge loi giyói hóbor battiri no foór, mori giyói buli hoói fatiya gorá félaiyó. Iínoré onoráre dilor mazé cánti aibólla ek hotá hotá hoói de. Zodi ki onorár fuzzíyain héndilla loi giyé de tákile Allar hañsé dua goró, ek din onorár hañsé onorár fuain firi aibó de hían bicí gorí acá gorí aññí. Onorá acá goró, kiyólla héen hoilé tará zinta asé de aññí endilla gorí kessú hóbor loiyí de. Indiyar mazé héndilla math banai de yían guarantee di manúic dóri dóri lizar de híin, hér lizar de hían sóiyi gorí aññí zani baade onorár muúntu e hóbor gán hoói dilam de. Añárar femilittún añárar báiyain ókkol héndilla Mog bagi dóri dóri loi giyé de híin, tarár loi géñça teñça goillé e hát géñça mari félai fare, mari félai de óibo Mogor. Bicí sá fuain, zennín 10-12 bosór zattún 40 bosóror manúic ókkol dóri dóri loi zargói. Bicí fara ókkolot asé, Monduttún, Butidongottún, boóut toónottún loi giyé de asé. Manúic iínor hóbor no fare, héen hoi añárar maa baf, añárar femili ókkol bicí ocánti óiye de asé. E manúic iín beggún Indiyar mazé loi zai, tará training diyabar. Óde óde ek din tará zodi ki tarár matár mazé sóiyi gán tákile, tarár Ruáingar fuain de yían tará dilor mazé erada tákile, incálla ek din tará firi aibó nizor femilir mazé, nizor decór mazé. Tóile añára onorá fottí ezzonor daitto hók buzí gorí añára iínolla dilottú dua goríyum. Allah taráre zanor héfazot rakók. Zettór mazé taráre kuñúror galot loi fán, bálluke galot loi fán gorí galot loi loi giyé goi, ek din tará wabes añár nizor decór mazé, añár nizor femilir mazé aibálla hoiyóre fottí uggúa murubbi ókkole, fottí uggúa báiyainde dua goríyum. Incálla, hom thaimor bútore taráre óde óde Arkanor mazé larái goittó aníbo, tará honó larái nize baze nogoríbo, onorá dekíba, tará suñi hámaká firai dibo. Tará zodi ki sóiyi Ruáinga zonom loiyóre, Islam din loiyóre zodi ki tará dilor mazé gairot yían rakí training dedde óile, incálla, tará ek din añára Islam din basaibólla añárar hazoto aibó, taráre training douk, tará training dedde Arkan basaibólla, Mok basaibólla, hítara eddin lasor mazé aiyóre añár Islam din basaibó, añár Islam koum basaibó, añára Ruáingga zati basaibó. Yián fully full añára acá gorí, onorá yó fottí uggúa murubbi ókkole acá goríba buli acá gorá zar. Hás gorí añár hotáre eddúror mazé fúrai dir. Mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor video bire hámickon soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.